Absolutamente a todos los productores nos ha pasado esto alguna vez trabajando en Ableton Live y en este video te voy a mostrar cómo solucionarlo. Supongamos que usted es de los que les gusta trabajar los sonidos directamente sobre la playlist y que quiere cambiar, por ejemplo, el kick. Por lo general lo que hace la gente es arrojar el kick y empezar a copiarlo y pegarlo en todo su arreglo. Pero la forma más sencilla de hacer esto simplemente es ingresar en nuestro kick, darle clic derecho aquí en el título, administrar archivo de muestra y aquí podemos arrastrar cualquier otro kick que nosotros queramos e inmediatamente se va a reemplazar en todo nuestro proyecto.